North Eastern Slunijan Forest Range ki parlo angkang Bogijan Forest account bi lapen Mirabheti Forest Subbit ki parlo Panjana Langroy ki pen Dehuria Langroy kachejok adim ke Karbino Thomas Council Forest Department hin pen GPS ki pitang vai kangalulo laki Mahaldar Obet Terang pen kaning Japon Lakhain ko rapho nilip constituency ki parlo rongagora hiri mensing Terang rong ki parlo Panjana Langroy ki rock pen Dehuria Langroy kachejok adim ke Karbino Thomas Council Forest Department hin pen GPS ki pitang avai kangalulo Laki Mahaldar Obet Terang aphan ki pekvek adim komaniatum ahoy arlo lason abahak prek jam api check-up jam nang ni pusi pai chikroni phain ko rahini arni sen Mahaldar Obet Terang long permit ke dotang bang pietum ningkang samsi alam chipaklang pon Karbinglong Thomas Council Forest Department pen Mahal Adak nang pire papita kopi ko sono ne kedam tang pinangana ni pentani lituma phan pu bomlo Adak check-up jam nang ne pulo sita arjuje Forest Department tumpen anutin na tumapanta Mahal Adak jong pireplo sita Lausen Mahaldar Obet Terang adimalong komaniatum ahuradak ang bong kachejok dun kidukok pen nilitum adimalong penta sang tiarlong purbom ington tederlo lasi ahok peralam ke ebahak dorep ke chikap jam nang ni pusi phirang ke thengno hala nilitum adang along sangti arlong nang ki phurdo na tumaphan chuningri pen pachinilo kiduk kisung pulote kalang lo labangso amohol la kenili tumaphan litum kaching honai Karbanglong Autonomous Council kacharipon CM Dr. Tuliram Ronghang akehai lapen nilip MLC akehai pobitro rongpi alang tumakang hon pensi nilitum labangso amohol bangke seteling lo asi labangso akiduk kisung pualam jong si chethan nami pulote labangke ahok lo non labangso langroy kaliuni aroy lake ladak panchan chetok pen dehuri chetok an lasi labangso mohol along Karbanglong Autonomous Council pen bang pli amunit men pensi setel lo labang pli angbong pen nilitum Obet Terang amen pensi nilitum endun lo lasi labangso long nilitum ta group pensi endu alangli Sundor Tiso lapen alangli Ronjit Terong lapen ili Jameson Ingti lapen nilitum partner non inudola Anondo Terong lasi labang pri akorti pensi nilitum labangso amohol bangke solaik bom lo Lapen la solong kes e klembang pu ahin pen ki pachini ke sangti arlong ki ponagari towara long ki pasiksak tum ington si kemi lapen Mahaldar tum arni wang sangti arlong ki ponahu towar ke hingno adim an ke arlong sangti chethok pon bom tu puta pachini Prabjin pen matenon ki wangji pai chikloni phain ko rapor ni anle lasoni litum adim nang kap bom lang pulutangte nilitum ta arona teng pen chingsai nang kok popusi Karbinglong Thomas Council Forest Department aphan napen arniwang nilitum amahala dak along sangti arlong nang ki phur inghu bom pulote nilitum ning samse pusi phirangke thengno lamthe chethan pong kasi nili panjan branch of nili atuk lembo kasi non alang li teron sangho amen la ke nondo teron latum si kelong lo lasi lasu ke pon ke van la gari la pen towar public dun pasik sak dun de je family hin pen juni dun lo la pen la so towar non dambom la so towar ke alik bok pustamil nilihin ben kachoningri dun ke kadobe ahilik do anstamil ki orpon et nahi pusi nilihin pen pasini dun lo la media hoita Koilamati pen Samsung iti Karbinglong life